Halo teman-teman, ketemu lagi di Pansi J Channel. Channel yang memberikan informasi seputar kebudayaan, tempat-tempat rekreasi, kuliner, adat istiadat, dan tempat-tempat menarik khususnya yang ada di Bali. Namun sebelum lanjut, teman-teman bisa klik tombol subscribe untuk bisa mendukung channel ini agar semakin update ke depan, dan jangan lupa tekan tombol lonceng agar tidak ketinggalan update-update dari channel Pansi J Channel. Di video kali ini kita akan membahas salah satu pengelukatan yang ada di Tegalalang, tepatnya di Desa Sebatu, yaitu pengelukatan Dalam Pingit Sebatu. Pengelukatan atau pesiraman Dalam Pingit Sebatu ini berlokasi di Desa Sebatu, Kecamatan Tegalalang, Kabupaten Gianyar, Bali. Jaraknya tidak jauh dari wisata Tegalalang Rice Terrace, hanya 5,3 km dengan waktu tempuh sekitar 15 menit. Dari arah Denpasar jaraknya adalah sekitar 44 km dengan waktu tempuh kurang lebih selama 1 jam 20 menit. Di Bali, budaya melukat merupakan kegiatan untuk membersihkan diri baik secara jasmani maupun rohani. Melukat bisa dilakukan di banyak tempat yang ada di Bali, salah satunya di pesiraman Dalam Pingit Sebatu, Tegalalang, Gianyar. Pesiraman Dalam Pingit Sebatu merupakan air terjun yang disakralkan oleh warga setempat dan dipercaya memiliki kekuatan magis yang dapat meluluhkan kotoran manusia, baik skala maupun niskala. Pesiraman atau pengelukatan sebatu ini pertama kali ditemukan pada tahun 2007 oleh wisatawan asing yang sedang menikmati keindahan alam di Desa Sebatu, Tegalalang, Gianyar. Wisatawan tersebut kemudian tiba di sebuah air terjun yang tidak terlalu tinggi dengan aliran air yang sangat jernih dan menyegarkan. Wisatawan asing itu tertarik untuk merasakan kesejukannya sehingga ia pun mandi di tengah aliran air terjun tersebut. Tidak disangka-sangka, air terjun yang mengguyur badannya tiba-tiba berubah menjadi keruh seperti rendaman beras. Karena merasa ketakutan, ia segera menyelesaikan kegiatannya dan pergi menjauh dari air terjun itu. Kejadian ini didengar oleh masyarakat sekitar, hingga akhirnya tetua desa adat sepakat untuk mengadakan pertemuan yang bertujuan untuk mengetahui sebab dibalik kejadian aneh itu. Tak lama setelah itu dibuatkanlah upacara khusus di air terjun tersebut. Kemudian dapat ditelusuri bahwa yang berstana di air terjun tersebut adalah Dewi Uma dan Dewi Gangga. Sejak saat itu dibuatkanlah pelinggih-pelinggih atau tempat-tempat berstana, sehingga air terjun ini mulai dikenal oleh masyarakat luas sebagai pesiraman Dalam Pingit Sebatu. Terdapat beberapa pantangan untuk berkunjung ke pesiraman Dalam Pingit Sebatu. Pantangan tersebut antaranya bagi wanita yang sedang datang bulan dan bagi yang sedang berkabung dilarang untuk masuk ke area pura dan melukat. Selain itu juga diusahakan untuk tidak mengajak anak kecil yang giginya belum tanggal atau belum ketus gigi untuk melakukan prosesi pengelukatan, karena konon akan menangis terus-terusan. Boleh saja untuk mengajak anak kecil kalau hanya untuk bersembahyang di pura dan tidak ikut melukat. Nah, itulah tadi gambaran singkat mengenai asal mula ditemukannya pengelukatan Dalam Pingit Sebatu. Hal-hal yang tidak boleh dilakukan atau pantangan-pantangan yang tidak boleh dilakukan di pengelukatan sebatu.
Bagi teman-teman yang berencana untuk bertirta yatra ke Pura Dalam Pinggit Sebatu atau melakukan ritual pelukatan di sana, teman-teman bisa mempersiapkan sarana dan prasarana sebelum melakukan perjalanan ke sana. Seperti misalnya mempersiapkan daksina pejati, itu khususnya bagi yang baru pertama kali melakukan pengelukatan di sana. Koangen menggunakan bunga jempiring, sekar tunjung biru, pes bolong solas kepeng, canang sari sebagai sarana persembahyangan, dan tentunya menggunakan pakaian adat seperti kain kamen dan selendang. Oke teman-teman, kita sudah selesai melakukan pengelukatan di Pura Dalam Pinggit Desa Sebatu, Kecamatan Tegalalang, Gianyar. Nah teman-teman, demikian video kita kali ini. Semoga apa yang kita sajikan bisa menjadi informasi, menjadi referensi dan hiburan bagi teman-teman sekalian untuk melakukan perjalanan, traveling atau kuliner ke tempat-tempat menarik yang ada di Bali khususnya. Sampai jumpa di video kita selanjutnya, dan jangan sampai ketinggalan update-update terbaru dari Pan CJ Channel dengan cara mengklik subscribe dan mengklik tanda lonceng agar tetap terhubung dan tetap menjadi support bagi kita untuk memberikan update-update terbaru dan tentunya menghibur teman-teman semua.